Можете несколько пельмешков нарисовать. Не забудьте, они у нас сказочные, живые, у них глазки есть. Ручки, ножки. Да, конечно. Ижкарысь 12 номеро нылпи садын покчиос улэп пельнянь суредало. Соос «Пельнянь фест» улсын ортчись «Ческыт выжыкыл» нимо конкурсэ пырисько. Суред вӧзы ватсано на та сиён сярысь малпам выжыкылзэс. Кызьы пельнянь выль арзэ пумитаз, котыраз уно эшъёс люказ. Пельнянь — со удмуртъёслэн сиёнзы. Нылпиос туж тунсыкъясько пельнянь сярысь. Ми нылпиосын выжыкыл но малпам пельнянь сярысь. Нылпиос туж чебер суредъёс суредазы. Табере ми соосын пичияк выставка-адӟытон лэсьтом. А мед адӟозы мукет нылпиос но анай-атайёс. Это вот пельмешки. Тут пляшут. Вот ёлочка, вот салюты везде, вот бенгальские огни держат они в руках, а вот снег. Сегодня будем мы лепить из сушёных грибов и квашеной деревенской капусты. Плюс туда лук добавляется. Репчатый добавляется. Нош Кез ёросын удмурт сиёнъёсъя мастер-классъёс ортчо. «Ческыт сюрес» — тазьы нимаське «Пельмень фест» улсын радъяськись мукетыз ужрад. Та аспӧртэм квестын шаерысьтымы 12 тунсыко интыосын тодматскыны луэ. Озьы ик удмурт сиёнъёслэн рецептъёсынызы. «Живица» этногетын тодмато, кызьы вашкала дыръя куто вылэм пельнянь. Туэ тани та праздникмы сӥземын удмурт сиёнъёслы. Со туж шумпотытэ, малы ке шуоно, милям малпанъёсамы ваньмет со удмурт шӧм пыроз удмурт кафеосы, удмурт ресторанъёсы, мед асьме калыкмы быгатоз удмурт сиёнъёсты веръяны. Пельняньлы сӥзем фестиваль улсын уно онлайн ужрадъёс но ортчозы, нош валтӥсез бадӟым праздник 13-тӥ тулыспалэ Ижкарын ортчоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».